kedokong tepuk tangannya dong. Aduh, ané nabuh piring kan ngidang tepuk tangan. Lurus-lurus nganté mun. Stop, ganjel ke toko beli kunyit. Stop megambar toko beli kunyit. Yén sing ada Bapak Ketua Déwan nasi. Oké. Om Swastiastu. Ané nabuh piring sing ngidang Om Swastiastu. Pasti ulung makanan. Oké. Inggih, genah lingsir sané banget titiang. Bapak Ketua Déwan Gianyar yang terhormat, para pejabat, tokoh sami, ledangang titiang. Sebetulnya mangkin Tilak Ondong Mas hadir di sini, karena Tilak Ondong Mas ke Lombok, terpaksa kawinnya datang. Ayo, orang bijak membilang tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Kalau tak cinta, kebodohan dan kemalasannya. Gianyar né, Bos, tengok dong. Wéh, yén ngomongang bumi Gianyar, ampura tiang ten ngasikin segara, tiang uli Bangli, ngayah niki ring pasemetonan Arya Wangbang Pinatih. Kepang meni ngaba latih jingah ka Nusa Dua. Arya Bang Pinatih, pokoknya tidak ada duanya. Awak pendatang baru niki. Sempol ABGT enten asa niki. Sem semeton pol polos, titiang semeton polos. Bopang papak mavaksin. Jadi ampun pang papak. Durung, titiang yang meliu menyatu liu pilihin. Duaning waktunya cuma 15 menit katanya. Anggon 15 menit nah. Itu penyanyi, aku suka kangen karena dia diamung. Kalau kejam, di panitia, bangunan dia kejam ya, Bu. Bang Engal, boleh gede. Swastiastu. Aduh, kanggiang titiang ten polih gamelan, santukan niki tiang paling seduri niki nggih. Titiang dalem niki semetonan Arya Pinatih. Iki sih, Pol. Bareng titiang sampun buah, bukti niki pun yang lagi aku. Memuji bagi titiang, tiang ten polih nangkil, ya, ampunan. Dalem niki macam ini, Pak DPR, Ketua DPR, ya, ya, Pak Tagar. Beliau menyempatkan diri hadir. Oh, luar biasa. Di Gianyar. Gianyar apa sing ada, Bapak Wangsi? Apa ada? Apa ada? Oh. The center of art in the world di Gianyar, Bapak Wangsi. Artinya di oh. Artinya pusat kesenian terbaik di dunia. Apa? Apa sing ada di Gianyar? Pengrajin, pemain. Ulian en. Ulian en. Ulian di duur. Ulian di duur, kamu penari rakyat kecil, pak seniman kecil, akhirnya pengrajin kecil banyak itu semua. Nah, ini turun. Contohnya dalam dewan, Pak Tagarnya turun ke bawah. Oh, kalau pemerintah Gianyar mau memperhatikan kesenian yang baru-baru nanti, banget itu. Pas dari dia orang itu, wah, interview, apa, makanan, dicampur, banyak, syukur-syukur, sedikit, nah. Dan didukung oleh Paiketan Warga Arya Wangbang Pinatih Kabupaten Gianyar. Cuman kalau di Gianyar kan ngomongin di ini. Apalagi seluruh Iya, nyawa sih. Iya. Ini seluruh Indonesia, ngomongnya perwakilan nih. Ada perwakilan. Perwakilan seluruh Indonesia. Wih. Uli Jawa ada main. Kita ada jajah uli Jawa, maksudnya. Oh, ini langsung aku ketemu di apa yang kata warga Arya Wangbang Pinatih, artinya reuni. Reuni, ketemu pasti kenal, kenal nama tidak? Kenal rupa, kita jadi kesempatan main di langit sareng sami, ketemu di langit, artinya pas langsung kenal. Itu tujuannya. Iya, iya, iya. Di rumah datang waktu. Oh, jam 15 menit kami apa? Ah, 15 menit. Ini apa lagu penyanyi? Penyanyi. Anu pada Ari Ari Kamu. Diiringi oleh Gusti. Nih. Nih, oh, nih. Sudah sama. Gusti sudah sama, ini kita tepuk tangan nih, kan? Orang sana sini, tepuk tangan. Wah, ini dulu nih. Gitu. Maksud dia? Dia harus berbangga. Ada seniman seperti ini. Tapi yang banyak yang ada. Oh. Pindah ke Jepun lah, pindah di Jepun, komputer lah kan. Wah, mikir. Bukan lebih yang kan. Wah, mikir. Jangan mau hormat jadi bisa kan, dari bos. Jangan oleh ini belum bisa main kok. Angin masuk tangan ini masuk dari Gusti Sudarsono. Niki sampun Raja Pala nih. Raja Pala saking dumun. Jadi dari apa laganya? Dari apa laganya nih? Jadi tukang pemain keyboard. Tukang keyboard, tidak laganya, viral lagunya Raja Pala. Oh, ngetok laganya bilang, "Wih, dok nawang kengken ya, coba Gusti Sudarsono." Wih, kita Malaysia. Ternyata ditentang pupuk cang. Ditentang pupuk cang. Kéngkén sih. Oke, perkenalkan kita atur sareng sami, sané mangkin wénten penyanyi Ari Ariano. Malih bos-bos taler wénten galah, wénten penyanyi Agung Agung Ratu Sidan, Dék Ulik. Oh, ring puriné. Wah! Kita masuk promosian. Opo yang mau panggil? Oh. Ayo, macam ini. Opo yang mau penyanyi kita yang dari puriné? Kita tampilkan beliau untuk ke panggung. Ayo, dengan tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Wajah dari Ari Ariano. Apa sama, Mas? Lain langsung main Bapak ini. Lagu, lagu lawas ini. Support. Swastiastu, Ratu Ida sareng sami, titiang wantah nyumbun niki ring acara puniki. Sampun margi agar. Niki tiang sareng semeton titiang Aji Sudarsana, pada ngiring niki, Ida Ratu Ida masandekan, nggih. Sarengin antuk buku senapa. Sesuai dengan request niki, dumugi sesuai dengan request. Arya Bang Pinatih niki minakadi bungan sangkat kocap. Diatur lagi beli. Tapi yang itu lagi jelek. Selayu-layu tetep nunggu. Ah, pinatih. Kalau bunga, bunga sangkat. Bunga sangkat. Ari-ari apa bilang, ini ngetok rat bulan. Ratu bulan. Kan ratu bulan. Ratu bulan. Jadi, posisi bulan ini gede.